Hello, ka insung mite ho, amasan Thadou Kuki Motivation ngaikhom dinga hung kigo jouse nabonchauvin kahin lemcheh uvin ahi. Tuni kho in jong thusim khat ana ngaikhom kit u hite. Hiche thusim ihin ngaikhom kit diu chu ahile, hiche leiset chunga hi, mipha ho chunga hi, i ati ahile, thil phalou, vangset hamset, tosetna ho hi hung vailhung ji ham ti thusim chomcha khat ina ngaikhom kit diu ahin. Hijeh a chun, hiche topic ina hetthem theina diuva chun, thusim ngeitah khat hi ana ngaikhom kit u hite. Chule hiche ka channel a hi ahung lut masat pen nahi ahile, like, share, subscribe neina bolpeh in. Ajeh chu, hiche like, subscribe ho hi nahin bol teng ahile, video abana athah kahin bol ho jong hi, ahin sei kit diu ho jong hi, nangma phone a chu jangpet a hung lut kit jeng thei ahi. Hijeh a chun bol tete dingin ihung kitem uvin ahi. Ahile thusim chu ana sei pan tau hite. Khatvei komkom le nagel ji am, mipha ho chunga hi thilse, thil phalou, vangset hamset hi ibola lhung ji ham, ibola hung vailhung ji ham? Hichu ihetthem theina diuvin, hiche thusim hi ajona gei ana ngai tete uvin. Masang lai peh khat na hin, khosung khat hi vadung pamcha khat na hin ana cheng uvin ahi. Chule hiche khosung a chun mandir khat jong hi, Pathen ahounau khat jong hi ana um in ahi. Hiche mandir a chun thempu khat jong hin niseh in Pathen ana hou jingin, taona ana mang jingin ahi. Nikhat hi huipi gopi akithon, goha ju in ahung ju tan ahi. Goha ju in ahung ju phat in, hiche goju a kona chun hiche vadung chu ahung letdoh in ahung len tan ahi. Chuin akhosung u chu twijin ol ol in ahin chuh pan tan ahi. Chuin khosung miho, amaho kilah theina dol cheh in akihinsona diuvin hiche khosunga kona chun ajamdoh gam tauvin ahi. Hiche dinmun pet na hin mipa khat hi hiche mandir a chun agavah lut in, thempupa koma chun asei tan ahi. Thempupa, khosung in twisang ahung len tan, khosung jouse achipsoh ding ahitan, khosung miho jong ajamdoh gam tauvin ahi. Nang jong nahung jamdoh jenga pha hitalou ham, tin asei tan ahi. Ajeh chu hiche mandir jong hi injo le twijin ahin chup tei ding ahi. Hijeh a chun hung tan, hin otdoh tan, tin asei tan ahi. Thempupan ahin le donbut in, O mingol, kei nangho banga tahsan lhom kahipoi, ken Pathen chu katahsan e, ahi, ahin ti tan. Olmo hih in, kei Pathen in eihuhdoh tete ding ahi. Kei hungdoh ponge, nang ana che tan. Chuin mipa jong hiche a kona chun ahung potdoh tan. Chuin twi jong chu ol ol in ahung chal in, hiche mandir mun jong chu ahin chup pan tan ahi. Chuin thempupa jong mandir sunga asang lai ho chun akitahdoh pan tan. Chuin hiche twi lah a kona chun bohna kitol mi khat hi ahung kit in, thempupa koma chun asei kit tan, Thempupa, kei nang huhdoh a hung kahi. Agan nathe bangin hiche boat, hiche kong neocha kahin tol hin hung kallut in, hung jamlut jengin. Thempupan amasa a ahuhdoh dinga hungpa adonbut ma bang banga chun ama jong chu ana donbut kit tan ahi. Chuphat in kong neocha khat hin tol a, ama huhdoh dinga hungpa jong chu hiche a kona chun akitol mang kit tan ahi. Hichun twi jong chun mandir chu ahin chup tan. Thempupa jong mandir chung langa chun asang langin akitahdoh kit tan ahi. Chomkhat kit jouva hin kong leng khat hi ahung kit tan. Chuin amahon lei khat hi ahin dolhah peh kit un, agan nathei bangin hiche lai mun chu hin dalhan, hiche lei a hin hung kal in. Chuin thempupan, kahung lou ding ahi e, tin ahuhdoh dinga hung teni aseipeh ma bangin helicopter a kona hung, helicopter chunga tou ahuhdoh dinga hung kigo jouse jong chu aseipeh kit tan ahi. Helicopter chunga tou ahuhdoh dinga hung kigo jouse jong chu aseipeh kit tan ahi. Chuin thempupa anop lou phat in helicopter a hung leng ho jong chu aleng le kit tauvin ahi. Chu phat in thempupa atao ma bangin, O Pathen, neihuhdoh in, hiche twipi a kon a hin neihuhdoh teten, tin atao jing jing kit tan ahi. Chomkhat jou phat in hiche mandir jong chu twisang chun ahin chup tan. Hiche thempupa jong chu ajonan athi tha tan ahi. Chuin alhagao chu vangam in ache tan. Vangam alhun phat in hiche thempupa chu Pathen komin lunghang tah in akiphin pan tan ahi. Pathen, leiset hinkho kaman sungin phatse in mandir in taona kamang jin, nangma kahou jin, nangma lunglhaina in bou hinkho kamangin, i ati ahile nangman neihuhdoh lou ham, tin akiphin tan ahi. Chuin Pathen pan nui heu chan ahin seijin, O mingol, nangma huhdoh dinga thumvei jen kahung chu le em? Amasan khosung mipa in kahungin, amasan khosung mipa khat in kahungin, abanin kong khat kahin tolin kahung kit in, ajonan helicopter mangchan kahung kit e. Nangin nathum jouse ipi kapeh lou um am? Atna nadei jongle phat phalou cheng nachunga kahin vailhunsah in, ajeh chu hiche phat phalou ho chu nakidintepi tenga ahile nang nahung hatdoh thei ahi. Chihna thepna nanei theina dingin boina tampi nachunga kahin vailhunsah jin ahi. Ajeh chu hiche ho jouse nahin kimaitopi tenga ahile nahung chihdoh ding, nahung thepdoh ding kadei jeh ahi. Chule kichat tijatna jong nachungin kahin vailhunsah jin ahi. Ajeh chu hiche ho jouse nakimaitopi a nadin jing tenga ahile nang nahung hatdoh thei ahi. Mihat mihangsan nahung hidoh a, chule mihat mihangsan nahung hidoh a, nangailu nalungset nati jongle la, nanu napa na insung mi kimdel chan kapeh kit in, hiche ho jouse kangailutna hepha le hela, hiche ho chengse chu kangailut jal, kalungset jal ahin, ahin mihem in kangailut kalungset nahepouve, nahedoh theipouve. Hiche a chu kei kathepmona ding ipi um am? Sopite ho, mipha ho chunga hi thilse ahung vailhung jeh ahipon. Ahivang Pathen thilgon, Pathen lungsetna, Pathen kithopina joh hi ihetthem thei jilou joh u ahi. Pathen in idei jouseu eipepouvin, amavang ingaichat ho bou eipeuvin ahi. Thusim chu ganung vet leu hen, thempupan jong Pathen in akithopi ding angaichai. Amavang ama lunggel a chu Pathen tahbeh chu hung kuma mu thei tah, ama chu ahung huhdoh ding, ahung lendohpi ding dan in ana gel khan. Hijeh a chun mihem a kona akithopi hung ho jouse chu aman ana nungsol kha ahi. Tobang chu hi, kasopite ho, eihon jong Pathen itahsan val jeh u ham, ahilouva ahile Pathen hi patep ding ina go jiuvin, ajona le eiho hinkho setnan, hinkho lamvainan ina neikho jiuvin ahi. Atengle eiho Pathen houte, Christian te ihiuvin, Pathen Bible jong hi alah dan hi ina hethem thei ji pouvin ahi. Hijeh a hin Pathen ina tahsan val jeh u ti ding ham, eiho jong Pathen thu hi ina lakhel nom jiuvin ahi. Hiche a hin mudoh thei jong chu ipi ham ati ahile, Pathen chu Pathen ahin, eiho hi mihem ihiuvin, hijeh a chu Pathen toh mihem hi lhakhom theilou ding ahi, ti jong chu imudoh uvin ahi. Pathen in eiho hi donlouvin eikoi pouve, ajeh chu mihem limin a itih hin eilhatkhompi jing uvin ahi. Hijeh a hi eihon jong nisin a hi Pathen gingpum le Pathen jana neipum a hi hinkho ipui jing diu angaijin ahi. Tulai Christian te chondan in, na insah na inlhang, na jet na vei a, nang sanga genthei hahsa neilou, genthei te, lhagao lam le tahsa lam a tahlel chaga te chu ichan geiya nakithopi am, itobanga kithopina nape am, ti chu ikikhol diu angaijin ahi. Ajeh chu khonung le eiho jong vangam ilhun tengleu Pathen in ei oimo louna diuvin hinkho mang u hite. Thempupa jong chu veu hite, leiset hinkho aman akichai jin, Pathen pa kom alhun phat in Pathen pan, amasan nangma huhdoh dingin khosung mipa in kahungin, amavang nangin neina hepoi. Abanin kongtol in kahung kit in, nangin neina hepoi. Abanin helicopter vanleng mangchan kahung kit in, amavang nangman neihol tete je, neikou tete jin ahi, tin ama chu themmo ana chan tan ahi. Tekahpi thei tamtah jong chu ana um nan tin, hijongle hicheho jouse chu eiho kilahdol cheh ana hiding ahitai. Apatna kona ajona gei thusim hin ngailha jouse nabonchau chunga kipa thu kahin seiyin, lhagao le tahsa a dinga phachom hin ngainom kit uva ahile, like, subscribe, share, bell icon kiti ho jong all in nakoi utin, tengle sopi u le nao khat le ni in jong aphatchompi ding idei uva ahile, hiche ka video hi nahing nakom share ana bolsoh kei ute ti chu ajona pena hung kitem u ahi. Nabonchauvin thusim thah ahung kit kahsen ana damsel sel tauvin.